Hello, meic guayna ta atuang channel khou welcome sw de re. Kumna sei hei daily vlogs zang nei neimei the, second day the sei hei. Kumna mi tuang vlog khou hei tabui tuang swbi gay ruayna ai kakhan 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 the. Kumna ki as ai sei na ganv suangmei ta the, lam thu akaipui kai bam mak khe na, lau tang na ai na ganv suangmei ta the. Kum zaeng khou ruina sei hei na ganv suang tuang vlog siam the. Meic guayna zauc suina zauclou khou sei thu tripod khou louna video nam tuang the. Tripod lou ti hei na camera tini shaky sw hak tu tram khe. Okay, let's go and cook. Sing ram khou lungmei zaeng khou ruina mai hei regular sw mak tuang ni. Kum zaeng khou ruina taw hei solar on swm the. Solar on sw mak khe na ganv suang nung tram khe kum zaeng khou taw hei solar thu on swlou bam the tiki jack rong bam tuang. Jack hei swlou bam tuang. Ye, mai guang the. Taw thu mai solar guang bam the. Ai bulb khat ruina electric tuang the, khat ruina solar tuang bulb the, bulb kanei kumlou tuang the. Ilai suang the. Mei hei handuang kanei suang sa rap tuang mi lai hei, mi lai khou se. Daklum dang na, okay. Tha mei guang na. Nsiam pastor. Naplai akam hei rui ki apui rui na. Taw hei naplai khou naplou bam rei hei na. Banlou the. Mi akai miau na si e. Lapiu hakmei, gay hakmei. Miau na re mi ne. Mili. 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 Cooker khou kalou bam the. Salumhmei zang nung the, hei pui the. Guayna zachamlou khou. Zing tina lighting gay chang de mana how than mak khe. Ganv na ganv thuang the tiki. Ganv ni hei hei tu thuan tuang. Ganv niang balum tu dang the, ganv peyna liam gay hei na. Paan ganv, paan season di thum paan na na. Nai ni hei paan ganv suang tuang the. How de. Paan ganv the ta. Mi lai hei, bi lai hei si, bi lai suang tuang the. Naplai ban the tiki naplai ni kap thaulou kun the, kumna ganv ban the tiki kumna kakhwang kaniang tei kumna gay hei na, kum ban tu dat khou nsa hei na, mei ni gay mana ni mei rau dina. Kumna ban tu dat the. Kum ti thu, na ganv suang tuang vlog siam the tu bam de, na ganv suang na tram khe. Mei tiki sei hei interesting swmei tuang khat ai comment pat tow e. Brother Siam Sui tuang comment ni, kamei ni YouTuber de, akhang suang subscriber gay um the kamei thu. Now swan tana ki alu bung kum the cho, ridui bung cha tabui sa. Comment pat tow tu ni. Kum thena sei hei abung ni pat the, tau thu. Bung ni pat the. Kummei zaeng khou rui na sei hei workout sw bane. Ai push up azuh sw biu bo twmei the. Meic guayna khou lialou bam the. Ai abung panang na nuai hak bu hui. Push up sin sw ngam mak bu hang ninglou khwan ni na. Kummei tiki sei hei meic guayna hu khou push up ai azuh sw biu so twmei tei lialou bam the. Cut ni sw tram mak ge, edit ni sw tram mak ge. Record sw rap tu khou na azuh ha sw biu so twmei tei ni. Meic guayna khou lialou bam the. Okay. Kai the, camera tau thu tripod khou lou dat kan the. Hei si, abung kia. Bung pana ni, ni thimai kha. Exercise tham the. Ni bung peyna pat the. Ni thimai kha exercise sum the. Kai liangmei khou, ma hei Floor hei pham mei tuang kum zaeng mi floor hei gay than rey the mi tuang puan pham kha. 30. Ai first set khou 30 phau sw the. Second set sw dam the. Hambia ding sw dam si tau tho. How khang ni. Atuang technique ki sum ni lan cho twmei tei comment khou ni comment lou e bu khou. Push up swmei kumna sw tuang e twmei tei ni. Thay ni e. 20. 50 the. 50 tang the tang the. Best dam the ta. 70, 50 plus 20, 70, 80, 90, 100, 30 more to go. Timei khou 100, 100. Push up sw kha. Alai ka thau om the. Alai kazauc khat ni. Kazauc tu mak khe. Video cut sw hing ni talum si no ni. Kum zak na video cut sw tu mak khe. Push up sw lum the. Nang lai swmei lou tha guay. Yes, tang the. Tang the, tang the. Tang the, tang the. 90. 90 tang the. 10 more to go. Yes, sir. Ga smell lou ti tho. 100 push up sw the. Sei nu the. Hu, lou rak nai the. Mi tuang vlog thu katuang rui luailou the sei thu. Timi timi khou tit tina ni. Na mit mi min sw the. Like swlou bo, share swlou bo, comment lou. Comment lou, comment lou the ani lai. Ngi tuang comment pa ma ho. Mei khang peyna encouraging swmei tuang nai e. Comment ni a rip nu kam thu reply sw sw de. Question type tuang comment guay thu ni. Ai the. Vlog hei luailou the. Take care. Bye bye.